canto le dejo mi corazón. Donde la rave la col y de rancho la cumbrea, el arca de la bandera y un puntal de tradición. Mi pañuelo es el pendón y mi poncho la bandera, que flameará por donde quiera, soy un dios redomón, recorriendo la extensión hasta dar con la frontera. Aquí en esta tierra mía, que defiendo con amor, yo me siento un sembrador y de las gauchas poesía. Soy el que pasa su día en una forma sencilla, celebrando la cuartilla y con el mayor respeto, la décima y el sorrento y de Hernández la sartén. No soy más en este mundo que el estampa del poeta, hablando rimas completas, versos y hacer profundo, sin titubear un segundo, para no mostrarme verbo, entre las trovas de pierdo, y así como cosas mías, les dejo esta poesía que queda como recuerdo. La noche clara, soy la luna del febrero en el golfo reflejada. Soy barca que se desliza con las velas estrelladas. Soy la mano que acaricia a la mujer bien amada. La hora en la rompiente y soy la luna de piel sobre la arena caliente. Soy jugador de los delfines en un tibio atardecer y soy volar en gaviotas cada nuevo amanecer. Soy un tiburón al acecho en lo profundo del mar. Soy una estrella en su pecho. Soy un pez en calma. Por ahí, venga, venga, joven, venga. Es lindo. Y ojalá que los chicos, miren. No es un desfile. Es solamente un ejemplo para que muchos chicos hagan o elijan esta vestimenta. ¿A quién no le arrancan una sonrisa estos chicos? Díganme la verdad. Ahora sí, joven, mire esa cámara, salude, salude. Señor, por este lado, atención, por aquí, por ahí. Ahí, miren a ese señor que está ahí con la luz roja, salúdenlo. ¡Ay, la chinita! Pero cómo no, la chinita también, Estos son los chicos que queremos ver vestidos así en una fecha tan linda como esto. A ver, el aplauso para todos ellos. ¿Cómo se llama la chinita? A ver. María Fernanda, ¿cuántos añitos tenés? A ver. Ocho. 8 años, ¿eh? A ver, bueno. 2, 3 pasitos, saludo a toda la gente, ¿sí? Ahí está, por si dan los nervios así, Moel. Ella no pensó de encontrar a alguien como se va acá arriba. Su nombre, joven. ¿Cómo andamos, Juan Emilio? ¿Siempre te vestís así vos? De vez en cuando, te quiero decir. Pero es bueno que en el Día del Pueblo te vistas así. Bueno, viejo, el aplauso de la gente que te mira, así te saluda, ¿verdad? Las huellas, a ver, córranse un poquitito más atrás. Las huellas seguramente de una rodada tiene el joven por acá, ¿eh? ¿Cómo te llamas? ¿Cómo? No lo entiendo bien. Iván. Ahora sí, gracias. Se llama Iván, el gauchito, ¿eh? ¿Cuántos años, che? 5 años. ¿Qué vas al jardín? Bueno, listo, viejo. Mira cómo te saludan los chicos. Mira, mira, mira.
y los grandes también. ¿Es pesado el sombrero? ¿Cómo te llamas? Bueno, gracias por vestirse así y acompañarnos en esta noche, ¿eh? ¿Sí? ¿Y a caballo suelen andar? Sí. Hoy anduvieron a caballo, ¿no? Sí. Bueno, ¿pelear con el animal, no? Ajá, bueno, gracias, ¿eh? Hay cada animal y uno encontraron aquí arriba, gracias. Bueno, el aplauso para los pequeños, ¿eh? Y bien por los padres también que los vistieron de esa manera para este día tan lindo que estamos compartiendo. Es que viene esa abuela. Es un tema para solista, nosotros lo vamos a hacer a dúo. Vamos a ver cómo sale. Te escribo desde el sur. Corazón.